Matam kaubi lairimbi mahagna chingduna puriba nomagi numit asibu lemnamak mangkhigadra nomagi sinthadubu pangba ngamhoroidra haina cheksina chali miyoiba adubu angauba magidi wazaba leite wakhal choiraba magidi taibangi phajaba apamba mihauba pumnamak kalakpa phaujri ngasigi numidang wairam asidasu lampak mayagi khongnang makhung aduda phamduna magi oiba taibang palamada leiri aphahen lampak adudana angang mayamna chen chungduna sane aphahen angang singmudugi matawubdubu uraga haukraba punsigi mana angang oiringegi punsi matik ama ningsingmagum phauri angaubagi wakhannaduda mahangna hojik ningsingliba mami ase mana angang pisak oiringei matang ama khangni lekai mamanaba mayamgi marakta masu yauduna kuchen chenduna sanai aphahen mama oibi mahaktusu makhut aduda sanaibi wagi wasa matik ama paiduna sana phamadom dalai masadubu phuragi haina pairakpa chainate sauna lakpasu oiroi adumak mumone saktamado aphahen mamana laklibadugi manakta chensinduna ima ai ko balairo mamana suhai mani lau ima gane chelasi ima ai ngang sana kige hayeng amu sanaru ichadi maram yam mokpani adodi ima nangai butana bangam riyungune chenkranu ni bungo nangbo ima tana ba wai hebani mi aphahen do mayam sana phamadomda amu chensinduna ima ai tana ro ima ai pham riyungune ima lamjen yang na tana ro mama du sudum tana ragli ngai ko hebani ni cha thoi banambo icha thoi ba aphahen do wai do ni singladuna phamlambadagi khonjel hongna muk laukhale ima khonjel adubu tabada sanaramba angang singado aphahen da kiru loina yingnarakli aphahen do angang singaduda manni yingduna ai re hojikta ai ro sida kana chinsingibani ai kai jakrage ima na ibu tana kibdo aina kana chengibani ima ga iga kaidno ai kaida leino wafam asida angang singduna aphahen da yingduna wa noksili asumna angang mayam aduna mangoda kanna noksilakpaduda aphahen kaple noi du mai tonu ko noi dei ngona sum noksilai du kaigino engoni yang kano haisini noi sum yang ngai du kaigino mi ne kije hairaga matang asida aphahen gi mama tombi ibelei du langtuna hai angauba nang di sida kaidoriba yumdang e hakte leiba heitabro nangbo aphahen kapli toduna ai di ngaude noi ni ngauridi ai di ngaude ibeleina yumde yam thujai nang asidine na thibonga amata bizaroi dabani yenguna ai di jani ai di chaklami nang oina bizaroi na yumda japikro nang lakpadagi ekhoi masu mangkre ai ma lakpa ngai gi fattabi atombi migi nu pamunbi ibelei du sauna aphahen gi masada chaina set kan bahori khangbra si khangbra nang he ngauba nang bu si khurni he nang leibadani ai se miyam sina fattabi oina urise aphahen angang macha magumna hi kapse ai bu phunu no ya patte haisini tomba nang lo ai phuriba ai kije tomba matang asida aphahen gi manaw nupa tomba yam thona cheraktuna tacho aphahen du kaplaga tomba la kol to mana iphui jaisina kalini ne maram dar si ngotu ai ki asina pisa phatti tomba de yam nungaitana mama na yinglaga ima kain to isibo mimana de khanglaba tachouda imana sumni hik torisibo tachouni imada kema kaiba torage ibeleina hai angang nang tumilei ko tumilei haisini angang basiga nang kari mari thoknage ha kari mari thoknage ba tomre hena sauri ima wahai dumangni imagi chimbanage atopa kana amana hai boiramladi tomba kana no haiba khangalamadaban aibu he kupiba imani haibdugine yinglaga aina karish tawtraban mahasi kana aigi tasu sikana no ichini naw gi marakta karigino imana asuk yamna khetnaba mi yengliba mahasi aigi yamana tabro tachongna asuna leiriba sibu kana gi maramgino aphahene kaplaga tomba da hai tomba to aiki je yumna chalasiba tomba mamai beleida mamit khani yinglamlaga
ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯂꯩꯁꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯥꯏ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯇꯥ ꯆꯥꯅꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯉꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ: "ꯅꯨꯖꯥ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ, ꯅꯨꯖꯥ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ, ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ"꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ: "ꯇꯥ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯕꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯖꯗꯦ"꯫ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ: "ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯤ? ꯇꯥ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯆꯟꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯥ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯅꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯩ ꯑꯄꯪꯕꯤ, ꯅꯈꯨꯔꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯆꯍꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯍꯤ 4-5ꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ, ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ"꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ: "ꯇꯥ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ"꯫ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ: "ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯤꯌꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯩ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ"꯫ "ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯗꯤ ꯇꯥ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ"꯫ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯒ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ: "ꯐꯩ ꯐꯩ, ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯕ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯖꯧ, ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ: "ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯁꯨ ꯁꯨꯊꯔꯗꯤ? ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯒ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ"꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ: "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯑꯗꯣ ꯇꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯁꯥ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯃ ꯈꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ"꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅꯗꯨꯝ ꯈꯣꯏꯖꯪꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ: "ꯅꯪ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯍꯩꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯍꯪꯇꯃꯛ ꯍꯪꯂꯤꯕ"꯫ "ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯈꯤꯒꯅꯤ"꯫ "ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ, ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ, ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯔꯣ"꯫ "ꯉꯥꯡꯗꯦ"꯫ "ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ"꯫ "ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯨ"꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ, ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯁꯤ, ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯁꯤ"꯫ "ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ"꯫ "ꯊꯥꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯄꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯤꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯅ"꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ: "ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ"꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯞꯊꯗꯨꯅ: "ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩ"꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ: "ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯊꯦꯡꯉꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯅꯤ"꯫ "ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯍꯜꯂꯁꯤꯀꯣ"꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯛꯂꯤ: "ꯍꯣꯏ"꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ: "ꯅꯪ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ"꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯇꯞꯅ: "ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ ꯈꯥꯇꯣꯟ"꯫ "ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯤꯛꯊꯔꯨꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦꯍꯦ"꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ: "ꯂꯝꯀꯦꯠꯄꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ"꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯪꯀꯠꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯐꯥꯏꯟꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯎꯪꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤ:
ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯩ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯗꯦ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕꯅꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯐꯨꯕ꯭ꯔ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯐꯨꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯦꯡꯒꯦꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯐꯨꯒꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯐꯨꯗꯤꯌꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯆꯧꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯐꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣꯕ ꯑꯐꯥꯍꯦꯟ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯦ ꯇꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯆꯦꯐꯝꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥ ꯌꯦꯡ 이베레이나 이히 ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯅ 이마 ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯑꯩꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ 이베레이나 ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯒ ꯏꯆꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯋꯥꯉꯥꯡ 이베레이 ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯧꯅ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯁꯤ ꯑꯐꯥꯍꯦꯟ 이베레이ꯗ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯎꯋꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯗꯨ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯤ ꯑꯈꯪ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯣꯀꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯇꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯡꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯗꯤ ꯑꯈꯪ ꯀꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯇꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯆꯣꯛꯊꯥꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯇꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ나 ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯦꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯡꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯗꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ 이히 ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅꯦ ꯈꯜꯂꯣ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯡꯒꯧꯁꯤ ꯏꯀꯨꯗꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯣꯍꯦ ꯏꯕꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯊꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯂꯨꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥ
Takoyeng kari haiba changapano ha ising gidang thakki leibak leini ising khara kanduna koiring dapi se sida leiri ising haido koiring ising do lobada leibak leigi makhuttu da paisali Takoyeng leibak leina makhuttu phatsatui koiring na nangsi aigi uiningba matamda oiro haina pirabani de karino tukyam koiridubo nangbu hojik mak aigi ikhut chanbada kadhana kari tawba ngamdurige wakhan munna khallune leibak le mamai do lukthaduna tuminale koiring na aram khorang bana ngawrba nungsai bo lakna gonunina leibak le do handang mukti upai leiraroi khaladuna tawsinare Takoyre se migi mangda phajadeba matam khara ining tamna lesa punsida lejaba bu kidobagi nangi oi kadaba leiraba ibu karigi anduk ngai ngamjrino leibak legi wafam asida koiringna asumna hai nangi wasibu asingburne halebale hausipu angang machadona phagi mu tawkhidro adudi nang aibu nuksireba Kato na suyaraba Takoyringbu aina karigi nusiroiduno se thoba makubuk leina yam kaiba khangdiko ai sangning toribo masinu phase leibak legi mabu themnaba ngangliba wai sing aduda koiring pangthai kaya nusiruno ni aigi leibak legi wai singsi Takoyre ai tu ko leibak le koiring thoki aduga monda yam nungaina mayumda hankri haujikta de leibak le chakhum aduda mantomta Tapoyre nangnatana kanabusu haina nusi beleiti isabu kanjana bo honabada lananba kanabu haina nusi hairuri akhang kanbi haibado aisi oi bangam khitra khangte pamu banang bungai bada ayam wai nang tabu ngai zabada pasing tektuna pariba khosa sisu chokthar Nangi maike yengliba midyeng asisu mami samlak pagumle leibak le phatraba makhoibu themnura sum thamlakpada wazari matam suphana yamnadi hausinkri ngasigi nungthil asida chawrel do thaba ama chathoki haujik yumduda leibak le matomta leiri magi kaduda ngihak pothaboina uitharuba matang mirak narak yengduna haudong lamboibaga khena balaitraba koiringdo leibak leina tumliba ka manung aduda changlaktuna leibak le mamittu pangle koiringna atuk nangni lerimlibadu ubada ma phukagutuna khonjen horok nai Takoyre kaino migi ka de changlai siba koiringna aigi nubi ka da changbu bugidoge Takoyre minoi khirga phajati yam thuna chakro leibak le nangna nahan makai engoda nam thak tawduna thembado ngasidi yar nangbu ngasidi aigi sujuna oigani koiringna leibak leibu khudum channa bonarakli leibak leine khonjen hongna haisi Takoyre kaino torsibo thado si Takoyre kana lege kato koiring yam sauna lagun nangna phane lawrsu kanamtana nangbu kan ngamna phajana hoiring asidane limna yaw leibak le koiring gi mamaida khupakna khangta thare khangbrana Nanggumana aigi maida khupakna thaba saradana koiring leibak legi masamdo khangching mamai dudasu phaniyamna thajinbiri leibak leina kappagi khonjel adubu lampakta sanaba yengba thorakliba angawba phahina hektarami asuna nupi amana kanna kappa khonjel asibu taraga magi mamai bemabu yamna ningsinglakli aphahen khonjel tariba domda thuna chansile aduga koiring buching thori koiring sauna aphahen busu phuba hori aphahen sumarami khangdana koiring ga phunarakli leibak leidi kari do sige khangda wakhan ingaw ngawna lebli aphahen su mating thokpa makhai koiring bu phudare lekai gi mi sing kharasu tana bahorakli koiring upai leiroi khangladuna chenthoki lambi de thengnaba ahal nupi kharana koiring nangdi kaidore ine ta chawre hodu chalo masale hodi machay nupi leibak lega aphahen ga yingbada nungaitaba mawngda lehowini ne nupi amana ha karino ni hairisibo aphahen hairisibu hangawbadu natro hoi mani ne leibak lesi tawyam ngamba nupi ne koiring na pawdu siran turan tamsilam
ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯐꯥꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯀꯞꯄꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤꯔꯣ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯀꯞꯄꯗꯅꯦ ꯃꯤ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯞꯄꯒ ꯁꯤꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯗꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯨꯝ ꯃꯔꯥꯟ ꯊꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯐꯥꯔꯦꯗꯅ 이베마 레박 레이디 온토옥나 람세비 사라가 틴 짱람네다나 레박 레이나 갑두나 이네 그히로 이네나 하이두보 하이게 그히라노 낭기나라 하이부부네 내 용막다가 누파 아마가 레미나람 리스니네 아이 와습 따타비요 이네 아이란디 봄나막 다 고이링나 마얌 마기 와시 따드라 레이비 마탐 나티다 마얌 짱두나 닝온 깔라시 마얌 레이 파링 시비로 레박 레이 갑두나 이게 와서 엄들이 따비요 그동게 레박 레이나 하이리부도 가나나수 따비다 와카 죄라바 아파힌다 닝온 깔람 아파힌디 떠우리바 뿜부도 강제다 띵악띵악 옌리 레박 레이디 타무이 속나 갑제리 레박 레이나 갑라두나 마얌다 생독나바 파나 깐나 호나지 아이 마얌다 콜로나두나 하이지 마얌다 칼레도 라레 아이 파타바 타바업다 떠우디에 누피 예마나 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯨꯛꯅꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨ ꯑꯐꯥꯍꯦꯟꯗ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯕꯨ ꯍꯨꯛꯍꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯍꯨꯛ ꯑꯃ ꯍꯨꯛꯅꯤꯍꯦ ꯑꯐꯥꯍꯦꯟꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯍꯨꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯍꯤ ꯀꯞꯆꯩ ꯂꯨꯛꯊꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯎꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯗꯩ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯨꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯇꯥꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯃꯐꯝꯇꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨꯁꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯨꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯄꯣꯏꯔꯩ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣꯏꯔꯦꯗ ꯏꯁꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯆꯨꯝ ꯃꯔꯥꯟ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝ ꯃꯔꯥꯟꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯗ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯕꯣꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯄꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯄꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯉꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯅꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣꯗ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯄꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯇꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ
lamket pi atuk lamchat yaudaba leibak lei mamai du pairaga hailan die khato taning de lamza sara habdo mayek singhale nang warak oin thungde habdo oheli banatro haigi maisu nang kitta phau yeng de natra leibak lei kapchaduna ayo thajabiyo khato aita singna landi ngasi phau khateu nei adaba thaba amta ai tawdi khato chaurel aphaina mo sindra angau busiga nang yam nungai na paluko nang yum sida am khana changba yadrabani khang hairam duna chaurel imung changki upai le te leibak le aphain gi yum de leiba tare mana kapchaba mana wazaba kanana su thawai bidre mathangi numini leibak le mowa moi bagi tawpham thokpa mathau ningthina taw chakhum changlamdai mani moiri bi ibele gi manakta hana laktuna hangi ima kay sang thongjauge ibeleina nangonda kanana chakhum changu haige ha nangonda kanana chak thongu haige mama ne ngangli badu taraduna tumbudu thori aduga hai kaini mana haidubo idei mana chakhum changbada kayam yamna kaige ibeleina mabu yumsigi kananu mitop amada hekta chakhum changhan ba yabro nati mabu yumsigi kanano ba tombana idei masi yumsigi mina tabro yumsigi biba hagimo yumbure bile ibeleina mabu yumsigi mau ha 사가이나 대 칸나 로홍다비 마부 유마시기 마우 레박리 ngangnariba waduda mapi sinthadu나 kaple tombana masibu itaimagi maralo karigi oidani lebakleina tomba toglusi imada budumna hangana khumba haunabro ibeleina hai kredako tatse hai kredako onthokna tomba matai mana khamlaklabanina wamu ngangnaba talladuna thokre leibak le suka manungna changlatuna aphahen gi motlaba mapi amanba singadu yingsinduna amuk puthokduna pukhri da sudoi loiraga imungda mu changle matanga sida ibeleina pukham amada chak khara haplaga puraklaga hui gi chak thabagumna aphahinda insile he angauba chak sisa leibak le ibeleina wakhan mi manadraba aphahenbu tathina tawbiba matawa sida mayam nuaizade ibeleina chakhum adomda muk changkhraba matung phau aphahendu chaktu charamde matawodu leibak leina chaktu loduna aphahenda chana bai sakse kharcha tho aphahen leibak leida tingak yengle leibak leina amusai charo se khudam doksi aphahen bu makhut hamdok handuna chaktu pise aduk hauna chaktu kit namduna chari badabu munni yengi leibak le ngarang dagi leibak le chak charak jiban aduna ma chak sulami matawodu da aphahen hai koi yunu munna yengido nangsu chak chaning bro se chawo leibak leina aini chaning di nang charu nang ngarang dagi dong kapi aidi mina kappa se yam yening de se chak si char ka ne kap kanu go hayeng de khutta ham to sida aidi akhoi tombaga chak adom chamini ngasidi nanga charsi aidi nanga chamina ba yadi koi ge asi nupi fattabasina yadrira nate ai pukthal namu charu ai chaning di har nang kapi gino chak chabada ningai dawasi ai khoi mana phatte nang kapi se khut hambatan bugiro adudi yin lake aphaina chaktu sakhom mama leibak le chade mapi du tup tana aphain de yengduna le aphaina chak si charo nungop kon ibani ngarang lohongina aikhoi tombana haido khangbra adudi kapkanu ko asidane nupi ma leibase mi yam pukan mane aduna phurakan nang kapkanu ba se chakse chasilu charu se ai chaki leibak le mapi du phat tai thoklaga ilakli bu chak du chai aphaina ibani ngarang lohongabanina ibani tinare ko tinare chakse ba chasalo ne konji phenguragi natrili ai mu phubigani ai leirabadina aina phengadabani nangbu kon phengba lairo nangi kon phengnaba phi sunaba nangi seba tongnaba laklini aphahen harauna noktuna adudi aidi nungaire aidi ning thowere ko dude oi matang asde ibeleina amu thoraktuna yengning khejeda ko hai chakhumda chariba ko lukhak singsi losirala minayu ge haina langna banina ne thabak pi batai
ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯃꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯇꯩꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯃꯌꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅ ꯎꯔꯦ." ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ, "ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕ? ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯖꯟꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯩꯃ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯣ." ꯏꯃꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕ? "ꯏꯇꯩꯃ, ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ." ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯐꯥꯍꯦꯟꯕꯨꯁꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ꯫ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯐꯤꯁꯨ ꯐꯤꯖꯥꯝꯗ ꯃꯥ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯏ, ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯔ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ." ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯀꯧꯏ, "ꯇꯣꯝꯕ, ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯦ." ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯀꯩ ꯃꯊꯦꯜꯅꯣ ꯏꯇꯩꯃ?" "ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯉꯤ, ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯑꯃꯒ ꯇꯧꯔꯤ." "ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ? ꯏꯇꯩꯃꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤꯗꯅ." "ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤ, ꯃꯥ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ, ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ, ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ, ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯥꯡꯍꯧꯁꯤꯗꯤ." ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯣꯀꯣ, ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ." ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯗꯨ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯤꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯨꯖꯕ ꯍꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯨꯖꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯅ, "ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯪꯉꯤ." "ꯀꯥꯂꯦꯟꯗꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯪꯉꯤꯅꯣ? ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯣꯠ ꯃꯣꯠꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯂꯩꯅꯤꯗꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ." "ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯔ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯁꯦꯠꯂꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯅ, "ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯡꯐꯨꯁꯨ ꯐꯨꯗꯦ." "ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯐꯨꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯅꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯛꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ." ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯕꯣ." ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ, "ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯔꯁꯦ, ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯊꯔꯛꯀꯦꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ, "ꯏꯪꯉꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯊꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯏꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ." ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯥꯏ, "ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯖꯁꯦꯕ." "ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯕ, ꯑꯩ ꯏꯔꯨꯖꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ." ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ, "ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯞꯄꯒꯦ." ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯅ, "ꯀꯞꯀꯅꯨ, ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯞꯄ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯅꯪ ꯀꯞꯇꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯨꯖꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯔꯣ." ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯥꯎꯔꯦꯀꯣ." ꯑꯐꯥꯌꯦꯟꯅ, "ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯗꯦ, ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯋꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ." "ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦꯁꯤ, ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ." ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯦ, "ꯍꯥꯏ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ?" ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ, "ꯇꯥꯖꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ." "ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤ꯫